Secondo classificato, Mario Giudici. Durante la Formula 850. Sul podio, in primis della classifica assoluta, terzo posto. Gara 1.